Moien. Geet et elo? Hallo? Hallo? Moien. Geet et elo? Hallo? Hallo? Ah. Ah. Firwat ass dat da lo erëm nees net gaangen? Lo ass kee Bild. Lo ass kee Bild do. Maach mech fäerdeg. Déiert den Toun, mee kee Bild vun der Kamera. Webcam. Boah, dat ass net schlëmm. Ähm, ech weess net, wat et war. Dat ass de Problem. Ech hunn d'Kamera eemol an den aneren USB gestach. An do ass et nees gaang. Komesch. Strange. Mee lo geet de Video net. Ja, ze vill Experimenter. Sorry. Ah, d'Kamera geet net. Bon. Ah, ja. Boah. Wen, wen ass dann am, am äh, wen ass dann nach do? Wir sind leider all fort. Misär. Also nach 9 Leit do. Das ist léif. 9 Leit. Lëtzebuergesch léiere mam Jo. An ech hat mer esou vill Aarbecht gemaach. Oh, ech hat endlech äh, lëtzebuergesch Emojie fonnt. Äh, wou waren déi scho méi? Ja, mam Moien, do ass deen. D'Kamera maan ech da mol aus. So. Uebst ass net esou gesond wéi si soen, jo. Maja, da si mer elo nëmme méi äh, zu 9. Lo si se all fort. Schäiss. A oh, Freides owes kommen der souwisou net esou vill. Bon, also mäi Videochat 40, dat ass jo schéine Kacka. Huet net geklappt. Maja, dann man ech elo, mee der héiert mech, hä? Den Toun geet. Ja, den Toun geet. Bon, also, wat hat ech Iech dann äh, schéin, ah, ech wollt nach äh, op äh, Facebook goen. Jo, dat ass esou. Live ass ëmmer problematesch. Stell der elo mol vir, ech hätt elo e risen Hype gemaach, Reklamm an der Press an da klappt et net. Dat ass ni einfach. Sou, elo Musek. WC40. Ja. Bon, 11 Leit. Toun ass perfekt. Ja, Mola, mir gesinn näischt. Kamera geet net. Mee den Toun geet. Bon. Äh, äh, wat wollt ech Iech äh, weisen? Äh, da ginn ech hei de Big Screen, de Big Screen, dat ass hei. Dee maan ech dann och mol ewech. Ech hat haut also B2, dat ass Schwätze, an ech wollt RTL-Artikele mat Äech maachen an d'Nicole huet mer e Clip geschéckt an de Wocheréckbléck. Mee ech weess net, ob d'Nicole lo do ass. Galina, spillen. Dann ech verstoppen. Ja, dat ass kee Problem. Also äh, wou ass dat äh, wat ech äh, fir Iech hat? Do. Ja, bon, d'Sproochespill, äh, dat spillen ech dann haut scho mol net, hä? Dofir hu mer elo keng Zäit méi. Sorry. Ah, also dat ass den Nummer 67, de maache mer vläicht mar. An dann hat ech dësen Artikel hei fonnt, deen hunn ech nawell interessant fonnt, dat ass äh, de Problem lo an eise Schoulen. Äh, ah, Nicole ass do, super. Nicole, désolé, j'ai un problème technique, mais je vais quand même essayer de, de faire maintenant euh, le cours, même si on n'est plus que 10. Also, äh, do steet äh, zwou Buffe fir d'Schüler, Säll a Schoule kéinten ëmfunktionéiert ginn. Dat ass, äh, wann d'Schoul nees ugeet, si ça recommence. Dat ass de Problem. Äh, dass mer am Moment nach net richteg wëssen, äh, wéi et elo erëm soll weidergoe mat der Schoul, gell? Lass war, mir kënne gesinn, okay. An äh, ja, do hutt der dann hei en Artikel, e Reportage. An da kann ech iech dat virspillen. Normalerweis misst dat mam Sound da klappen. Soss sot der mer direkt, nee, dat klappt erëm net. Lo trauen ech mech net méi nach iergendeppes ze maachen hei. Lo hunn ech Angscht. Jo, also ech liese mol den Ufank. Fir datt d'Schoulen an e puer Wochen hir Dieren nees kënnen opmaachen, muss nach eng grouss organisatoresch Aarbecht geleescht ginn. Also et muss nach vill geschafft ginn. Nodeems den Educatiounsministère sech déi ganz Woch mat deene verschiddenen Acteure beroden huet, beroden, se conseiller, to have a consultion, to consult, to consult, yes, goufen e Freideg de Moie bei enger Reunioun mam Gemengesyndicat Syvicol éischt Léisungspiste festgehalen. Donc Léisungspiste, c'est des pistes de solution, solutions, fir ze kucke wat, wat geschitt. Den TA freet, wat ass Buff? Dat ass Buff. Dat ass e Schal. Ma ech probéiere lo awer mol he äh, mam Toun. Ech hoffen, dass et klappt. Also da maan ech de Mikro aus. Den TA freet, wat ass Buff? De Staat huet e ganze Koup Material bestallt, sief dat Otemschutz oder Desinfektiounsmëttel, déi iwwer de CGDIS sollen un d'Gemenge verdeelt ginn. Nei ass hei, datt Schüler ronn Halsdicher, sougenannte Buffen, solle kréien, amplaz chirurgesch Masken, well dës bei hinnen net gutt géifen halen. Fir verschidde Gemengen wäert et einfach ginn, d'Hygiènesmesuren ëmzesetzen, esou de Syvicol-President Emile Eicher. Fir anerer wier dat awer eng grouss Erausfuerderung. D'Plaz an de Gebailechkeeten ass e Riseproblem. Mir mussen och kucken, wat fir eng Konditiounen nach ze erfëlle sinn herno. Och doriwwer hu mer elo geschwat gehat. Mir kënnen elo net méi alles op en Agrément schëppen, wéi dat an der Vergaangenheet war. Do muss een elo Solutioune fannen, déi méi flexibel sinn, fir och d'Méiglechkeet ze schafen, fir verschidde Raim ze notzen, wou mer mat manner Kanner och kënnen operéieren. Et kéint een zum Beispill Kantinnen oder Turnsäll ëmfunktionéieren. Den Encadrement duerch d'Maison Relaisen misst och komplett ëmorganiséiert ginn. Well an der Vergaangenheet ware jo grouss Gruppe beieneen, elo sinn dat kleng Gruppen an a klenge Säll. Si bleiwen an hire Klassesäll. A sou eng Ëmstellung, dat heescht De Schoulsall gëtt zum Liewesraum an dee Moment muss een natierlech och do kucken, datt dat nach fonctionnéiert. Den Educatiounsminister Claude Meisch huet dann nach annoncéiert, datt géif an Zesummenaarbecht mam Gesondheetsministère a Sozialministère no Léisunge gesicht ginn, fir Familljen, an deenen et eng vulnerabel Persoun gëtt. De Prinzip ass deen, datt wann ech vulnerabel sinn, datt ech bei den Dokter ginn, deen dat zertifiéiert an dann fir e Schüler datt e kann doheem bleiwen a weider op Distanz betreit gëtt, fir en Enseignant och wäert Distanz halen zu de Schüler, da steet een net an der Klass virun all de Schüler an et wäert ee mat der Direktioun kucken, eng aner Aufgab och kënnen ze erfëllen an datt do, wou et wierklech och doheem keng aner Léisunge gëtt, fir sech aus dem Wee ze goen, aus de Féiss ze goen, Distanz ze halen, datt mer natierlech och do flexibel Léisunge wëlle fanne fir déi vulnerabel Leit doheem esou gutt ewéi méiglech dach ze schützen. Uganks nächster Woch wëllen d'Gemengen an den Educatiounsministère weider Léisunge presentéieren, wéi d'Erëm-Opmaache vun de Schoulen kann konkret ëmgesat ginn. Voilà. Hutt der verstan? Did you understand? Vous avez compris? Stefan seet Moien. TR seet Buff ass net am LOD. Ja, dat ass nach en neit Wuert. Ja, Stefan, ech hat e Problem mam Toun. Ech hat den Cours annuléiert a lo hunn ech e Problem mat der Kamera. Mee lo geet den Toun awer nees. Merci, datt der kucke komm sidd. Katastroph. Bon. Äh, wat wollt ech soen? Ähm, ja, hutt der de Vocabulaire verstanen? Also, de Staat huet e ganz Koup Material bestallt. Ils ont commandé du matériel. Otemschutz, des Masques, Desinfektiounsmëttel, fir iwwert de CGDIS sollen un d'Gemenge verdeelt ginn. CGDIS, ech weess och net, wat dat fir eng Ofkierzung ass, mee dat ass iergendeppes mat Gemengen. Äh, verschidde Gemenge ass et einfach, fir anerer net. Plaz an de Gebailechkeeten ass e Riseproblem, c'est un, un problème gigantesque. Mir kënnen elo net méi alles op een Agrément schëppen, schëppen, jo. Wéi soll, wéi kann een dat soen? Et kann een elo net alles op en Agrément reduzéieren, hein, kann een net ëmmer soen, jo, du brauchs en Agrément, you need an authorization. Mir musse elo Solutioune fannen, we need to find solutions right away. Ja. Euh, Kantinen, Turnsäll, des salles de gymnastique, de sport, on peut les euh, changer. An den Encadrement duerch d'Maison Relais muss och ëmorganiséiert ginn. Ja, Stefan, äh, ech hat e Problem. Moien, Mola. Ma et sinn awer 14 Leit, déi kucken. Ah, an elo ass jo am Archiv. De Clip ass jo elo am Archiv, kënnt der do eng Kéier kucken. Äh, lalalala, ja. An da seet den Educatiounsminister, e schafft zesumme mam Gesondheetsministère, mam Sozialministère, an si mussen ebe kucken, dass se eng Léisung fannen. Den Enseignant muss Distanz halen. Voilà. Fir sech aus de Féiss ze goen, pour ne pas marcher sur les pieds l'un les uns les autres, so you don't walk on the feet of each other. An dann hu mer och nach de Problem mat de vulnerabele Leit, also déi Leit, déi gesondheetlech Problemer hunn. Déi mussen och extra geschützt ginn. An all Schüler kritt zwou Buffen, dat ass eng Buff, en Nues an e Mondschutz. An da seet den Emil äh, Eicher, dee seet nach eppes. Da lauschtere mer dat, wat hien do seet. Also, Also et ass jo elo esou, dat de Ministère jo och bereet ass, fir de Leit Buffen ze ginn. Mir wäerten dann zesumme mam CGDIS suergen, dat d'Kanner déi och kréien, dat se se schonn am Bus kréien, wa se den éischten Dag an d'Schoul kommen, de Rescht an der Schoul verdeelt gëtt, fir dat se vum Ufank un protegéiert sinn. Well d'Reegel ass jo déi, wann e sech méi no wéi zwee Meter oder annerhallwe Meter kënnt, e Schutz, e Mondschutz soll hunn. Dat mussen d'Gemenge garantéieren. Also, de Ministère gëtt de Leit Buffen. Mir mussen da mam CGDIS suergen, datt d'Kanner déi och kréien. Donc, il faut les donner aux enfants. Déjà dans le bus, already in the bus. An de Rescht, de Rescht, dat gëtt mat SCH, dee gëtt verdeelt, will be distributed. A well d'Reegel ass jo déi, dass ee sech net méi no wéi zwee Meter kënnt, so you have to keep your distance. Sou. An da mussen se nach no, si sichen nach no neie Léisungen, no aneren, no weidere Léisungen. Dat ass den Artikel vun haut. Huet een eng Fro? Bouffe, c'est quoi? Dat ass eng Bouffe. C'est ça. Äh, wat schreift der dann sou Schéins? Dat ass komplett iwwerdriwwen. Nicole seet, ça va trop vite. Gisèle seet, de Mann schwätzt ze séier fir mech. Ja. Mä Dir kënnt den Artikel jo nach eng Kéier lauschteren doheem, he? Wann ech gleeft. De Stefan dee schreift, Jo natierlech eng grouss Erausfuerderung. Elo muss ee sech d'Fro stellen, wéi kënne mer d'Schüler opdeelen? Stefan, E Schal, jo dat ass kee richtege Schal, c'est pas une écharpe. Bouf. Weisen ech nach eng Foto. Ja, das ist och Buff. Okay. An déi aner Fro, dat ass de CGDIS. Wat ass dat dann? Hola. Hei ass de CGDIS. Erklären ech iech dat, ech weisen iech et, erkläre mer dat zesummen. Voilà, dat ass de Corps grand-ducal d'incendie et de secours, CGDIS. Voilà. Corps grand-ducal d'incendie et de secours. Huet een eng Fro? Dat ass esou komesch, lo ass kee méi do. Schrecklech. Dat ass awer och net flott, Cours ze halen, wa keen do ass. Äh, ech kucken. Äh, ech weess dem säin Numm net. Oh, sorry. Ech hätt him lo gär e Mail gemaach, dem Sarah, mee ech fanne seng Mailadress elo net. Ah, do. So. Vläicht kënnt dat jo kucken. Mee Freides owes komme souwisou ëmmer manner Leit kucken. Äh, so, wat schreift de Stefan? Äh, hei am Land äh, ginn, geet d'Zuel souwisou vun den äh, Infektionéierten ëmmer nach weider an d'Lut. Ja, sou gesinn ech dat och. Bon, an elo äh, wollt ech Iech en aneren Artikel schreiwen, äh, weisen. Ah, ech si ganz duerchernaner, sorry. Wat steet hei hei na? Ech hat esou vill vill Saache fir Iech preparéiert. Sproochespill äh, maache mer net. Den Artikel do hu mer gemaach. Äh, lo hu mer hei äh, den doten Artikel vun rtl. Also och op äh, TH schreift, 11 Leit sinn och Leit, Merci fir de Cours. Jo, mee gär geschéet, dat ass guer kee Problem. Mee et ass net fair, well ech deenen anere gesot hunn, et ass kee Cours. Ech wousst jo net, ech hu just brauchen d'Kamera an deen aneren USB an du ass wéinstens den Toun erëm gaang. Jo, mee d'Fro, déi sech elo stellt, dat ass, Ass et net ze fréi? Ass et net ze fréi? Fir nees Cours ze halen? Dat ass d'Fro. Isn't it too early to to restart school? An hei huet elo den OGBL, den SEW an d'UNEL, déi hunn en Avis ofginn. An si soen, just bei Ofschlossklassen, Ofschlossklassen, ce sont des classes terminales, so classes for the final exams, do soll physesch Präsenz fakultativ sinn. Maja, da liesen ech Iech dat vir. Et ass kee groussen Text, et ass net vill. Den Erzéiungssyndicat vum OGBL, den SEW, an d'Schülerassociatioun UNEL, UNEL ass des étudiants luxembourgeois, hunn e Freideg e gemeinsamen Avis publizéiert zu der geplangter Schoulrentrée. 11 Punkte ginn opgelëscht. Ënnert anerem plädéiere si derfir, datt déi physesch Presenz vun de Coursen op den Ofschlossklasse vum Secondaire fakultativ sollt sinn a just fir Prüfunge sollt gëllen. Also physesch Presenz nëmme bei Prüfungen, des examens. Mee fakultativ, firwat fakultativ? Alleguer d'Klasse vum Secondaire nees den eelefte Mee an d'Schoul ze schécke wier och net opportun an dofir gëtt proposéiert eng deklaréiert, eng decaléiert, eng decaléiert Rentrée ze maachen. Hey, la soir ass awer do. Moie la soir, sorry fir de Problem virdrun. TH schreift, D'Eltere gi geckeg, dat ass méi schlëmm wéi Corona. La Soie schreift, An den USA keng Schoul bis Hierscht. De véierte Mee, d'Ofschlossklasse wéi gesot fakultativ. Dann den 18 Mee, Quatrième bis Deuxième, an de 25 Mee eréischt d'Schüler op der Septième bis Cinquième. Esou kéint ee méi gereegelte Schoulbetrib assuréiert ginn, sou den OGBL, den SEW an den an d'UNEL. Do ass e Feeler, een an ass ze vill. Donc ils veulent faire une rentrée décalée, par étapes, etappeweis. Jo, wat haalt Dir dovunner? Wat ass Är Meenung dozou? What do you think about that? Nee, näischt? Keen eng Meenung? Schreift keen eppes do? Ah, de Stefan, dat gëtt elo e Privatgespréich tëscht mir an dem Stefan. Äh, de Stefani schreift, Mir wëssen net genee, awer de Risiko besteet, well d'Ustiechung vu Kanner zu, äh, vu Kanner op Eltere ka goen. Jo, do muss een och oppassen, effektiv. Äh, d'Kanner kënnen de Virus jo erëm weiderdroen. Bon, Dir wësst, äh, Rentrée décalée comme en France, ah wëllen se et a Frankräich esou maachen? Dir wësst jo beim INL a bei der WDL gi keng Coure méi, keng Coure méi gehal an de Gebaier. There will be no more classes in the buildings, il y aura plus de cours dans les bâtiments. D'Thea schreift, ech schécke meng Kanner an d'Schoul. Bon, an da war nach en aneren Artikel äh, vun der ACEN, dee war vum 21. Abrëll, an déi soen, digital Coursen hale bis Päischte wier méi sécher gewiescht. Donc, euh, ils plaident aussi pour qu'il y ait des cours digitaux euh, jusqu'à jusqu'à la Pentecôte. Also da liesen ech echt vir. Ass e groussen Text? Nee, dat ass kee groussen Text. De vläicht gréisste Problem vun der Reouverture ass de psychologeschen Drock fir d'Schüler an d'Enseignanten. Donc il y a une pression psychologique. D'Thea schreift, dobausse vläicht, peut-être à l'extérieur, ja. Dat schreift d'ACEN, d'Associatioun vun de Chargéen zu der Exit-Strategie vum Confinement an de Schoulen. Et géif een d'Decisioune vum Educatiounsminister ënnerstëtzen, och wann ee Bedenke geäussert hätt, heescht et an engem Communiqué. Donc on soutient les décisions du ministre, they support the decisions of the minister, but they have Bedenken, they have doubts, ils ont des doutes. D'Coursen digital ze halen, op d'mannst bis d'Päischten, wier an den Ae vun der ACEN méi sécher gewiescht. Ça aurait été plus sûr de faire des cours digitaux jusqu'à la Pentecôte. That would be more safe. D'ACEN gëtt ze bedenken, datt de Risk fir hir Memberen och statistesch gesi méi héich wier, well d'Chargéen opgrond vu feelende Koeffizienten an Altersdechargë bis zu engem Drëttel méi Course géifen halen an deementspriechend bei Niewefächer och bis zu 4 oder 5 Klasse méi géifen enseignéieren. Déi sozial Interaktioun wier also vill méi héich an domadder logescherweis och de Risk sech unzestiechen. Et géif nach vill oppe Froe ginn an d'Chargéen hoffen, datt strikt op d'Gesondheet vun de Schüler an dem ganze Schoulpersonal opgepasst gëtt. Voilà, also d'ACEN gëtt ze bedenken, datt de Risque och statistesch gesi méi héich wier. Ah. Le ACEN, c'est l'association des chargés de cours. Ils sont pas des profs, ils sont des chargés de cours. So they are not uh, full uh, teachers yet. They are still uh, how do you, they, they are still in the training process. An uh, déi hu keng Altersdecharge. Wësst der wat dat ass? Eng Altersdecharge? Eng Altersdecharge? You know what that is? Altersdecharge? Altersdecharge, c'est quand vous avez un certain âge, vous n'avez plus besoin d'enseigner autant. If you get to a certain age, you don't have to teach as much anymore. The older you get, the less you teach. Plus vous devenez vieux, moins vous enseignez. Mais ça, c'est pour les professeurs, pas pour les chargés de cours. An déi hale bis zu engem Drëttel méi Coursen. A bei Niewefächer och 4 bis 5 Klasse méi. Donc ça peut aller jusqu'à 4 ou 5 classes plus que les autres profs. So sometimes they have to teach for more than 4 or 5 classes than other teachers. An déi sozial Interaktioun wier also méi héich, donc plus de contact, plus d'interaction. An domadder logescherweis och de Risk fir sech unzestiechen. Moie Sarah ass awer do. Sarah, merci, sorry, sorry. Entschëllegt, just den Toun, kee Bild. I fixed the, the sound, but not the camera. Jo, also et géifen nach vill oppe Froe ginn an d'Chargéen hoffen, dass strikt op d'Gesondheet vun de Schüler an dem ganze Schoulpersonal opgepasst gëtt. A wéi ass Är Meenung dozou? What do you think about it? Wat sot Dir? What do you say about it? Méi äh, Elo schonn ufänken oder nach e bësse waarde mam Cours? Should we start already now or wait a little bit? Jo. Kee seet eppes. Meng Kamera geet ëmmer nach net. Katastroph. Äh, wat soll an eise Schoule passéieren? Elo schonn ufänken oder nach waarden? Wéi ass Är Meenung? D'Nicole seet waarden. Galina schreift, Ech fam 8 Bänner cannot good rules. Ech verstinn dat net. Lassois schreift, An der Schoul, an den USA ass d'Schoul online. Galina. Bon. Also meng Meenung ass, dass dat ass e Spill mam Feier. E Spill mam Feier. Et geet jo awer guer näischt haut, dat ass ja onméiglech. E Spill mam Feier. It's a dangerous game with fire, seet der. Ah, okay, Galina, it's your handy. Ja, Sarah, mir hunn all Dag Cours mat dir. Ech fannen och, mir brauche keng äh, Schoul opzemaachen. E Spill mam Feier, ça c'est un, un jeu avec le feu. It's a game with the fire. So that means that uh, there's a lot of trouble. So maybe we should uh, wait. Peut-être c'est mieux d'attendre. Dat ass meng Meenung. Mee dann heescht et direkt, jo, d'Enseignants si liddereg, les enseignants sont fainéants, they are lazy. Mä bon, dat ass och net wouer. Well et ass ganz vill Aarbecht fir esou Online-Coursen ze preparéieren. A wann dann nach en technesche Problem kënnt, dann ass dat eng Katastroph. Voilà, also dat ware meng 3 Texter fir haut. Alles ronderëm d'Schoul an d'Rentrée. Solle mer Coursen halen, solle mer keng Coursen halen? Mee dann hunn ech och nach eng flott Iwwerraschung fir iech. Ech hoffen, dass dat wéinstens klappt. An zwar äh, krut ech äh, Jouer avec le feu, voilà. Äh, ech krut äh, äh, e Videoclip vum Nicole geschéckt. Äh, D'Nicole huet eis e Clip geschéckt an hat stellt sech do vir. An ech, ech hoffen, dass ech dee lo un d'Goe kréien. Hein? Ech hoffen, dass dat klappt. Also, da maachen ech de Mikrofon aus an ech maache säin un. Also, dat ass dann aus. Gudde Moien, ech heeschen Nicole. Ech wunnen zu Paräis an en Appartement mit Balcon. Ech ech léiere Lëtzebuerg mam Jérôme. En ass e gutt Professor. Ech lauschteren heen mat vill Frou. Mäin Häerz ass zu Monnerech bliwwen. Dat ass eng schéine Stad mat enger schéine Kierch. Wee kennt Monnerech? Nobäi Schëffleng. Ech hu gäre Kazen, Blummen, déi schéinen Auto, Musik. Un den Dësch hunn ech gär déi gutt Ham, Friture vun de Musel an e Glas Riesling dobäi. Ech goe gär trëppelen an de Bësch, Bois de Vincennes, nobäi Paräis. Ech wënschen hinnen e schéinen Dag am Lëtzebuerland, mäi gutt Land. Äddi. Dat war d'Nicole. Villmools Merci Nicole. Hutt Dir verstanen Nicole? Hei ass däin Text. Super Nicole, wierklech villmools Merci. Mir lauschteren nach eng Kéier. De Stéphane schreift eppes hei. D'Sarah schreift, nee si si schlau. Ok, ils sont malins. Stéphane schreift, jo awer mir missten eis Maison Relaisen nees opgoen. Loosse, lues a lues, mat e puer Kanner, an da wäerte mir gesinn, virun allem wa mir un eis, wa mir d'Reegelen anhalen. Jo, Stéphane. Deux personnes, trois opinions. Two people, three opinions. Dann äh, lauschteren mer nach eng Kéier d'Nicole. Äh, d'Nicole huet e puer Feeler gemaach, mee ech hunn déi direkt hei äh, richteg verbessert. Okay? E Moment. Gudde Moien, ech heeschen Nicole. Ech wunnen zu Paräis an en Appartement mit Balcon. Ech ech léiere Lëtzebuerg mam Jérôme. En ass e gutt Professor. Ech lauschteren heen mat vill Frou. Mäin Häerz ass zu Monnerech bliwwen. Dat ass eng schéine Stad mat enger schéine Kierch. Wee kennt Monnerech? Nobäi Schëffleng. Ech hu gäre Kazen, Blummen, déi schéinen Auto, Musik. Un den Dësch hunn ech gär déi gutt Ham, Friture vun de Musel an e Glas Riesling dobäi. Ech goe gär trëppelen an de Bësch, Bois de Vincennes, nobäi Paräis. Ech wënschen hinnen e schéinen Dag am Lëtzebuerland, mäi gutt Land. Äddi. Ganz schéinen Text, Nicole, villmools Merci. La Soie schreift, ähm, Merci Nicole. Nicole schreift, Merci pour les fautes, mais pour les corrections. Also ech wunnen zu Paräis an engem Appartement, c'est c'est une position, euh, Appartement ass euh, neutre. an engem Appartement. Kann awer och maskulin sinn, da sot een an engem Appartement. Ech léiere Lëtzebuergesch mam Jérôme, ja. Et ass e gudde Professer. Professer ass männlech, maskulin, donc c'est gudde. Ech lauschteren hie mat vill Freed. Dir hat gesot mat vill Frou. C'est frou, c'est joyeux. Mat vill Freed, c'est avec beaucoup de joie. Mäin Häerz ass zu Monnerech bliwwen. Oh, Nicole ass vu Monnerech. Dat ass eng schéi Stad mat enger schéiner Kierch. Ouais, enger schéiner Kierch, c'est féminin. Wee kennt Monnerech? Qui connaît Mon euh, Mon Monderkange? No bei äh, Schëffleng, près de Schifflange. Dir hat gesot, ech hu gäre Kazen. Jo, dat kann ee soen. Mee kann awer och soen, ech hu Kaze gär an och Blummen, e schéinen Auto a Musek. Wat fir Musek, Nicole? Wat fir Musek lauschters du? Um Dësch hunn ech gär déi gutt Ham an eng Friture vun der Musel. Friture, kritt dat zwéin T? Ça prend deux T, Friture? An e gutt an e Glas Riesling dobäi. An du has gesot, ech goe gär an de Bësch, ech gi gär, ech gi gär an de Bësch trëppelen, an de Bois de Vincennes. Ass dat richteg geschriwwen? J'ai bien écrit? No bei Paräis. An du has gesot, ech wënschen hinnen, ça c'est je souhaite à eux, mä hei ass ech wënschen iech, je vous souhaite, I wish you. Hinnen would be to them. Ech wënschen iech e schéinen Dag am Lëtzebuerger Land, mäi gutt Land. Yo, super. Wat schreift der da Schéins hei? Merci Nicole. Awer d'Aussprooch ass wierklech lëtzebuergesch. Jo, si huet déi Lëtzebuerger Aussprooch, awer eng kleng Couleur française. E bësse franséischen Accent awer entretemps. Awer et ass nach ganz charmant. Schéin, schéi geschwat. Gutt, gutt, gudden Text. Et ass interessant och, wat fir Feeler Dir maacht. Dat sinn dann also Feeler, well ee sou laang net Lëtzebuergesch schwätzt, trainéiert, da fänkt een un, esou eigentlech déi selwecht Feeler ze maachen, déi och d'Auslänner maachen, wa se eis Sprooch léieren. Alors, Gisèle schreift, Friture ass een T. Gesäis de, wousst ech jo. Toujours faire confiance aux Français. Ja, euh, un T en français. Merci, merci. Euh, du hues si ganz gutt geléiert. Äh, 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 la soir, äh, Nicole ass keng Schülerin vu mär, also just elo hei am äh, Online-Cours, awer hatt war elo ni bei mär äh, an engem Cours, mengen ech, bei der Gemeng oder beim INL, ech mengen net, hein? Je pense pas, Nicole, vous étiez jamais une de mes élèves, à part maintenant, natierlech elo am, am Chat, wann den Chat geet. Ja, et deet mer leed fir d'Nicole, dass mer elo äh, awer nach 16 Leit déi kucken. Äh, normalerweis sinn et der 40 bis 50. Äh, ech kann de Clip och nach eng Kéier weisen, Nicole, hein? Eng aner Kéier. Da weisen ech en nach eng Kéier, well äh, dat ass e schéine Clip, du hues dat gutt gemaach an dat ass och net einfach. Äh, Du bass jo elo net méi esou jonk, du kenns dech net méi esou gutt mat der Technik aus, mee et huet awer geklappt, gesäis de, ça a fonctionné, ça a marché. An Dir kënnt mer och en äh, Dokument schécken an äh, wann der net wëllt äh, d'Bild weisen, den Toun geet duer, le son suffit, hein. Moi aussi là je suis sans euh, vidéo, ça fonctionne. Voilà, Nicole seet, je ne suis pas vraiment, je suis pas une véritable élève. Mee et ass awer ganz léif, dass de hei matmëss beim Chat. Voilà, hunn ech eppes vergiess? Hat mer awer e bësselchen nach e flotte Cours. Äh, ech wollt elo nach den äh, ah, fir moi, ja. Merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. Subscribe, de Kanal abonnéieren. Dir kënnt e Kommentar hannerloossen. Also dat deet mer richteg leed, dass dat den Owend elo e Problem war mam Toun. Ech weess net wat do elo geschitt ass, mee bon, dat ka mol virkommen. An dann, äh, ja, mir hu Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, Freides, Samschdes, Sonndes Cours. Haut war Freides B2, muer ass Samschdes 8 Auer, da maachen ech Atelier Workshop an e Sonnden och Atelier Workshop. Bis muer, bleift doheem, iech dobaussen nach e gudden Owend an eng gutt Nuecht. Huet nach een eppes äh, geschriwwen, e Kommentar, eng Fro? Nee, keng Fro. Normalerweis huet de Stéphane awer eng Fro. Net mol de Stéphane huet eng Fro. Ah, voilà, sinn ech erëm bei mengem Intro oder Outro. Ah, der huet vläicht äh, äh, well ech gesinn dat elo hei net. Äh, der huet vläicht hei an den Chat eppes geschriwwen. Hei schreift awer, Hues du en anere Cours léieren? Nee, ech maache just elo dëse Cours, äh, deen ass elo fäerdeg. Dat war jo eng kleng Katastroph, kee, keen Toun, kee Bild, a lo ass et awer e bësse gaang. Äh, ech weess nach net, ob ech de Clip 40 elo am Archiv loossen, mee super, dass der awer kucke komm sidd, he? E schéinen Owend. Hoffentlech bis muer um 20 Auer. Okay. Äddi Stefan, schéine Weekend. Stefan schreift, äh, ech hu keng Fro. Merci Nicole, datt Dir dobäi sidd. Galina freet, keng Hausaufgabe fir eis? Ah doch. Äh, wat wou hunn ech dat gemaach? Do, dat hat ech och preparéiert. Do ass d'Hausaufgab op exercice.lu. Do fannt der ganz vill äh, Exercicer. Déi kënnt der trainéieren. An ech hu se elo kombinéiert mat Video. Dat heescht de Video do hutt der déi grammatikalesch Erklärung an den äh, Exercice ënnendrënner deen hëlleft dann äh, fir d'Reegelen ze verstoen, hoffentlech. Au revoir Galina, Äddi Sarah, gär geschitt, bis muer. Au revoir la soir. Gisèle, merci fir de Cours ouni Kamera, war flott, schéinen Owend. Jo merci, ech man mär souvill Aarbecht mat der Kamera an da sot dir oh ne, Kamera muss net sinn. Den Toun ass dat wichtegst, dat ass wouer, mee huet eben net geklappt. Bon, waren awer nach 15 Leit. Dir kënnt dat jo am Archiv dann nach kucken. Ech wollt awer elo, et geet erëm guer näischt haut, ech wollt awer elo nach testen, ob dat wéinstens funktionéiert elo, wann ech hei heen erëm umaachen. Jo, do ass se. Sou, an dann do ass aus an dann do. Au revoir, Nuecht, bis nächst Kéier.